Balianglah ka kaki, kiliak caminlah ka muko. Yo. Bak apo kalalonyo bona, jatilah samparano hidangan dek sumalian pantan. Mintak iloan kito kanan dibaok kawan sarato tamu kito makan mah, Unti Ajo. Lah sampai, Pitah Mulie? Dibilang sampai, Unti Ajo. Sapanjang panitahan Pitah Mulie, duduak sorang basompik-sompik, duduak basamo balapang-lapang. Iyo. Kato sorang dibolati, kato basamo dipaiyokan. Iyo. Karano kami lai duduak duo batigo, nak kami baok rundiang baiyo, mananti pulo Pitah Mulie sakutiko, eh. Adat biaso, Unti Ajo. Nah, mano Pitah Mulie? Iyo, ambo Unti Ajo. Adopun kato Pitah Mulie, nan bak pipatah mangatokan, Iyo. Gabak di ulu cando ka ujan, juang di langik cando ka paneh. Iyo. Kok kilek balianglah ka kaki, kilek cominlah ka muko. Iyo. Bak apo nan kalalonyo bana, di ateh lah samparano pulo jamba di sumalian pantan, lewat kido jo kanan, dibaok kawan makan sarato makan, kan baitu kato Pitah Mulie? Bana. Sapanjang panitahan Pitah Mulie, anak rajo di Pulau Punjuang alah lerek ka Yamo, nak lalu ka Sinyamo. Iyo. Kok tibo titah kami jujuang, tibo kasiah kami timo, sagalo isi jamu. Bismillah kalau dulu, Pitah Mulie. Samo-samo kito bismillahkan, Unti Ajo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, baco baik. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Bapak yang buka. Bapak makan aja nanti, ya. Ya. Bapak Sekda buka ni. Ini masing-masing ini isinya beda, Pak? Oh, sama. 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 Rasanya aja agak beda kali. Wih, apa ni? Waduh, agaknya.